Hello, thanks for joining us. You're watching In Focus. Now, your face is your identity, where you come from, the family you belong to, and which religion you're part of. Basically, that's what should be registered under the Papua New Guinea Civil and Identity Registry, part of the NID process, but also part of the broader registration for you as a Papua New Guinean in this beautiful country of ours, Papua New Guinea. And I'm privileged to have with me in the studio Mr. Noel Mobia, who is the Registrar General here in Papua New Guinea. So thank you very much for coming onto the program to discuss this important matter in the country, Papua New Guinea. Thank you, Bradley, for having us. All right. So, as part of the work you do, NID comes to mind, the National Identity Registry card, of course. But the other process of civil registry also exists, which is from birth to death. Between all of those, it has to be registered for government to recognize us as Papua New Guineans in our country, Papua New Guinea. Now, so, Mr. Mobia, tell us about the work so far. We understand we're in a pandemic right now, but the work that the office is doing thus far. Yeah, Bradley, oh, sorry, mi tok gutnait tu long ol pipel bilong mi long Papua New Guinea. Mi amamas long kam sindaun ya wantaim ol kru Bradley na tim bilong EMTV na toktok liklik long NID project na civil registration, em sait bilong mama karim i go man i dai. So tete nait bai mi stori liklik long dispela. So Bradley askim mi long stori liklik, bai mi stori nau. Civil registration, em i stat longtaim yet. Long bipo long independence, planti wok long civil registration, em long mama karim pikinini i kamap, em kisim, papa mama marit pastaim, mama karim, pikinini kamap, em go, em marit, bai mi rekodim marit. Taim papa mama bruk marit, mipela rekodim. Taim, olsem nau nupela sait long sait bilong ol waitman, we bilong go forward long world nau, em ol i laik bai mi wokim dispela papa i kam na tok em pikinini bilong en ya, wokim em legitimize. So ol i tok long English, em we papa tok em pikinini bilong mi, long writing nau. Na bai em tu stap long pepa, dispela ol papa i lusim pikinini. Na bihain yumi kam long sait bilong adoption, sapos mama papa i laik adoptim pikinini, em wanpela sait, so em narapela, namba 5, namba 6 long en, em taim man o meri i pasim ai, taim bilong dai nau, em death certificate i go. So long karim i go long taim bilong lusim graun, em dispela ol olgeta namba bilong man, nem bilong man, krismas bilong en, meri, mipela rekodim. Alright. So, Mr. Mobia, yu toktok liklik long sait bilong registration, bikpela piksa pinis. Yu toktok tu long sait bilong wanem ol save kolim long English adoption insait long kantri Papua New Guinea. Insait long kantri, yumi lukim olsem planti taim famili wanpela i lusim pikinini, ol was mama, was papa, em ol klostu stret long ol, ol famili bilong ol. Tasol yu tokaut tu olsem, em important long rejisterim ol. I think em samting we ol Papua New Guineans nid long bihainim. Yes, long taim bilong gut taim i kam, inap long independence i kam, em taim luksave long wan wan manmeri, em i no bikpela tumas, em i orait. Tasol nau em taim yumi kam long eria we namba bilong pipel i winim namba bipo mipela i stap long em. Na wan wan man nau em stap olsem pes tasol insait long ol kraut i kam. So ol lain i muv raun, em yu pes tasol nau. Identity bilong yu wanem? So taim mipela laik wokim dispela wok bilong adoption, em long bipo em yu tok olsem, i no long sait bilong papa mama dai tasol, em sait we ol famili i givim wanpela i go, bikos ol i laik bai dispela famili i stap long taun bai lukautim na kisim gutpela skul na go painim gutpela wok. Em dispela ol samting i kam in, so long sait bilong adoption na helpim tu long ol employer, taim ol i laik alauim yu long givim tiket long go long krismas, long go long ples, em dispela adoption pepa mas go tru long proses bilong adoption. So i stat long community development, bai ol i wokim i go, ol paperwork long sait bilong Simon Yasi, em wanpela man i wok gut tru wantaim mipela long community development, na bihain i kam tru long courts, courts nau i givim direction, na mipela i prosesim pepa bilong adoption. Na long dispela adoption sait, em i no long mipela Papua New Guinea tasol, sampela nau ol man long narapela kantri i wok long adoptim ol famili. Sampela ol i painim pikinini insait long basket, haus sik, ol mama tromoi na ranawe em. Ol sampela misin lain wok long adoptim, so dispela wok tu i wok long kontinu na proses i wok long ran. Orait. So dispela wok yupela wokim, i gat ol narapela ofis tu insait long Papua New Guinea, ol liklik ol ofis bilong yupela i wok long wokim registration i stap. Hamaspela bilong ol dispela ol ofis i wok yet nau? I go bek long stori long hau mipela i stat, em mipela bipo ol i kolim civil registration tasol. We dispela ol sikspela events long laip bilong ol man mi toktok long en ya, karim, marit, dai, divorce, adoption, na legitimization. Em ol dispela sikspela function em i stap em yet. Nau long 2014, em 12 i kam 14, taim gavman i laik bungim dispela wantaim identity. Olsem luksave olsem yu em yu ya. So taim ol i lukluk long dispela nau, ol i bungim tupela i bung wantaim. So identity nau i go wantaim civil registration. Mipela liklik kantri tumas long creatim wanpela han bilong gavman long lukautim wanpela sait na lukautim narapela sait. Yumi liklik tumas. Bai bikpela mani long ranim kain kain operation. So ol i bungim tupela wantaim. So dispela taim, taim ol i bungim, ol i amendim act bilong yumi i bin stap. Long stat long 1960s i kam, ol i amendim nau, na long 2014 i gat amendment we i bringim identity i go wantaim civil registration. So aninit long dispela, ol i empowerim wanpela ofis, em ol kolim Civil and Identity Registry, long ranim ofis. Insait long dispela ofis nau, mipela i gat operations long olgeta dispela sectors. Bikpela focus bilong mipela em long NID, but ol projects nau long civil registration i wok long ran. Na mipela ranim long 21 provinces long kantri. Mipela i gat ofis i stap long en, o sampela kind of operation. So wanpela provins tasol mipela i no go yet long em, em long Western Province, we mipela wok gut tru wantaim memba bilong South Fly, na em i laik bai yumi open up long Daru na, bikos long COVID mipela i slow down liklik. So Daru em wanpela ailan, so isi long rejisterim ol lain, na bikpela namba mipela bin kisim taim mipela salim wanpela forward team i go. Tasol bikpela wok bilong mipela long Western Province, em i sindaun long Tabubil, we mipela operate wantaim OCTAD na OCTAD i fandim olgeta samting. OCTAD em wanpela mining company tasol long kantri, em givim mipela bikpela helpim. Ol narapela nogat. So ol i helpim mipela long fandim ol footprint bilong ol, o dispela ol papa graun sindaun we, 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 long mipela rejisterim ol na putim i go long bank bilong gavman long luksave long man o meri. So mipela i gat long ansa long question, em insait long kantri mipela gat olsem 21 provinces i wok long ran i stap, some shape and form. Na i gat sindaun tu we mipela i lukluk long sait bilong districts we i gat planti districts i ran tu. Ating 10-pela, 12-pela samting. Bai mi kisim liklik malolo nau long In Focus. Long narapela sait long break, bai mi toktok long NID. Welcome back. Yu watchim In Focus hia long EMTV. Nau mi stil gat wantaim mi insait long studio, Registrar General bilong kantri Papua New Guinea. Bipo yumi go long break, mi promisim yupela olsem bai mi toktok long dispela nupela reprint bilong NID. Yeah, long taim project i stat, em wanpela grup ol Saina man, ol i kisim wanpela kontrak na ol i provaidim, ol i bildim project. Ol i bildim project wantaim ol kain kain kampani i kam in long putim kain kain ol rum insait long dispela haus ol kolim project. So insait long ol haus ya i gat wan wan rum bilong wan wan samting. Long mipela, long sait bilong NID, i gat wanpela rum we bai printim ol birth certificate na printim ol NID card. Birth certificate mipela printim long provins. So olgeta provins em connected live long system, i gat access bilong ol i gat print, na i gat proses i draivim print, na i draivim issuance tu, olsem ol man kamaut na givim yu manmeri wan wan setifiket na NID kad bilong yu. Na dispela projek i ron i kam, na inap nau, last yia mipela stat painim olsem ol masin i kam insait wantaim ol Saina, em i no wok long wok gut nau. So mipela stat tingting long putim nupela masin, na mipela askim kontrakta Saina, Huawei, long painim nupela masin. Na taim ol i kotim masin i kam, em masin, bikos long we projek i disain, kad em bikpela tumas, em pat tumas. Em long NID kad i save bunatim moa long dispela kad mipela i gat. So taim ol Huawei i putim in, em masin ol bringim in fitim dispela, so masin mipela laik baim bai mas fitim dispela long pat bilong em, so kad i go na i no inap blok. So planti ol systems ol lukluk long en, ol i kamap wantaim wanpela masin we mipela baim. Ol i kotim mipela 22 million, na mipela baim long 5 million. Mipela yet go long we bilong mipela, na mipela toktok wantaim ol man i wokim masin, painim we long kisim ful masin i kam instalim, na ronim, na testim, komisinim, na ronim, na prais bilong en all up em 5 million. So mipela sevim state 17 million kina long dispela exercise. Dispela masin nau bai i kam wantaim nupela print security feature bilong en. So sapos yupela i lukim em, i gat wanem ya, piksa nau long nupela kad ya i soim nupela security feature. So taim yu holim long san na yu tanim tanim kad i go kam, bai yu lukim different, bikos pes bilong yumi em mani ya. So pes bilong yu mani, so mipela putim kina sel long baksait bilong yu. So yu lukluk go, bai yu lukim kina sel i stap long pes bilong yu. Em sain liklik tu. Em sain olgeta. Na i gat flag tu i stap, so yu holim long san na yu lukluk, bai yu lukim, i gat Southern Cross i stap, na i gat ol narapela i tok PNG i stap. So i gat ol kain kain samting i stap long kad ya. So em nupela kad ya. Olpela kad bai yu lukim i gat lain lain i ron long en. Dispela kad em karim olgeta security features, so long duplicatim, bai ol i mas go bek na kisim dispela piksa i stat piksa ya long wokim na i no gat man i gat dispela, i stap long opis bilong mi tasol. So mipela i printim dispela nupela, na dispela nupela kad em i gat laip bilong en bai longpela liklik. Ating yupela ol pablik nau, yupela i stat komplen, bikos NID kad i wok long stat lusim kala bilong em. So dispela i kam in long enhansim dispela, na mipela i lukluk olsem, dispela kad mipela i testim em mas stap at least 7 years. Dispela narapela kad mipela testim 3 years. So Papua New Guinea wokim 7 years, Saina wokim 3 years. So sapos yu karim bilong yu long Saina wan raun na yu yusim i go, na yu laik senisim, em bai yu kam in na mipela askim yu long bringim olpela kad i kam. Sapos yu no bringim, bai mipela charge yu 200 kina. Sapos yu bringim kam, em 50 kina long swap tasol, na em isi long wokim. Bai yu mas go long ofis stret we i gat connection i go long database long mipela i senisim. Dispela yu no inap senisim long masin i sanap em yet. Em mas connected i go long system long senisim. Orait, so long senisim dispela NID card, insait long Mosbi em head office i stap long Waigani. Tasol long ol narapela centers insait long Papua New Guinea, ol inap long go long dispela ol ofis we i stap long ol wan wan centers, o ol i mas kam bek gen long Mosbi long wokim dispela senis? Nogat, Bradley, insait long olgeta provins mipela gat 21 site em i connected kam long system. So ol i ken wokabaut i go insait except long Western Province ya. Ol i ken wokabaut i go insait na system long hap em connect live i kam long system long Mosbi. So em Telecom i provaidim dispela link long mipela na ol i ken accessim database na senisim. So yu bringim olpela kad i go, em 50 kina long replacim. Na dispela mani mipela i no inap kisim cash, mipela gat EFTPOS machine long ol offices tu, so yu go swaipim kad tasol na mani bai go stret long account bilong gavman, i no bilong mipela. Orait. So long toktok yu wokim nau, tupela samting mi kisim, long kad bai inap stap longpela taim long dispela nupela kad, na tu ol nupela security features, a? Yu tokaut klia long mipela sapos bipo i gat sampela ol hap we ol man tu i bin stilim olsem foto o pes bilong narapela na yusim long ol kad bilong ol. Mipela i no aware long dispela, but mipela i aware long ol man i traim long stil, wokim stil pasin long traim printim ol birth certificate. I bin gat wanpela operation long Mosbi, na mipela i bin trekim daun na putim stop long en, em ol court cases stap nau long court. I wok long longpela taim liklik, but hopefully bai mi pinis long em. So i gat dispela chance long ol man i kopim, but long kopim kad em bai hat tru. Bikos taim yu register, em olgeta dispela information bilong yu i stap long kad, em i stap long SIM kad tu insait long dispela NID kad. So taim yu go long card reader, em mipela putim tasol, mipela developim tu card reader, so yu tepim tasol em. Yu putim tupela fingerprint na mipela luksave, o yu em yu ya. Bikos tupela fingerprint bilong yu bai gat tik o kros. Orait. So, long dispela reprint we i wok long kamap nau, mi lukim olsem ol public servants, ofis bilong yu i givim ol opportunity long go register. Ol public servants i wok long kam na register tu, o kisim nupela kad olsem? Nupela kad em i kam long date bilong registration. So mipela statim dispela masin long, mipela i kisim i kam long December, na bikos long COVID, mipela ranim wanpela special operation we ol wanpela man tasol i kam helpim ol mangi long ofis na ol i instalim na testim na commissionim masin ya. Training wantaim. So mipela insait long COVID na mi tok tenkyu long Commissioner Manning long dispela clearance long mipela i allow long wokim dispela kain wok na mipela commissionim masin ya inap nau em printim close to 88,000 NID cards. Em long March i kam. So em i no masin bilong pilai pilai, em bai printim 18,000 cards. Long sait bilong public servants, long March i kam inap nau bai yu kisim nupela kad, yu no inap kisim olpela kad. So sapos yu register na mipela no prosesim bipo March, em yu save bai nupela kad bai yu kisim. Tasol yu kisim kad pinis, em that's where the senis bai kam insait, long dispela sait. Orait. Watchim In Focus nau, bai mipela kisim liklik malolo na kam bek long arapela sait wantaim moa long dispela program. Planti man i wok long askim long sait bilong turnaround time, a? O sapos ol i putim ol paperwork nau, wanem taim tru ol i bai kisim kad bilong ol na tu registration paper, inap yu tok klia long dispela? Yes, Bradley, em wanpela bikpela hevi mipela gat. Taim wok i stat, em taim design bilong system i go in, em system em i mas gat ol man i sindaun long olgeta hap wok we bai wokim NID kad ya, i mas gat inap namba bilong ol man o meri long bai putim ol information i go insait long system, long prosesim information, na bihain printim kad, givim kad, na same time tu putim long shelf long archives. So dispela olgeta proses em i driven, ol man o meri i draivim dispela proses. Taim mipela putim system in, first samting i bin go gut, em mipela stat wantaim 400 masin long kolektim information. Sapos mipela i bin wokim gut dispela taim, em bai ol i kolektim olsem 400,000 long wanpela mun. Tasol namba i no bin kamap, bikos mipela tu wok long lain, na kampani kam putim ya, ol no wokim bipo, so ol tu wok long lain. So ol wok long lain long yumi, na yumi lain long ol. So liklik rong i bin kamap long dispela. So taim em i ron i go go nau, na nau mipela i stat developim experience, nau mipela stat lukim long sait bilong Papua New Guinea long hau bilong wokim wok. So taim mipela lukluk i go, system we right now mipela nidim olsem close to 2,200 staff long wokim namba i wok. So 2,000 at least long kamapim, nau yu putim, tumora yu kisim NID card. Em 2,000. Nau mipela gat 400 staff. So taim yu lukim dispela na masin bilong kisim namba kam insait, em ol i kisim 400 masin i kam. Tasol 200 i bin paia long Mendi, long container, i bin lus long Mendi. Na narapela 200 i stap, na inap taim mi go kisim ofis, ating 56 i stap. 56 yu no inap kisim namba long dispela kain. So i hat liklik. So yumi nidim ol masin long go na kisim ol registration kam insait. Planti man i tok wok i kain kain we long sait bilong technology, long hau bilong wokim samting na mi lapun long dispela field. So mi tokim gavman olsem i hat long go long dispela rait, bikos bai yu kompromaisim planti data bilong ol pipel. Taim mipela kisim ol stori bilong yu, mipela mas was gut tru long em. Yumi no inap lusim. Yumi lusim na bikpela problem bai kamap. So wanpela gutpela samting Huawei i wokim, em i no putim long internet. Em i ronim olsem wanpela private network bilong em yet. So dispela we data bilong mipela i secure. So long muvim i go long internet na stat lukluk long dispela ol solution wok long ol man toktok long en ya, em bai yu nidim traipela stadi na we bilong protektim data bipo yumi lusim long yu openimap dua bilong haus. So taim mi lukluk long namba, em namba bilong pipel, em yu tokim pinis ya. So 2000, 2200, em tumora, nau yu kam tumora yu kisim. Tasol mipela gat bajet inap long 400. So mi tok tenkyu long Marape Basel gavman i bin givim mipela 30 million long dis yia, na mipela i rikrutim wanpela 100 moa. So mipela bin 300 i stap, na ol mangi nau mipela go 486 nau. So taim namba bilong ol mangi i muv, yu lukim kiu long Mwalai Haus i sot, yu lukim kiu long NID Haus i sot, yu go daun long Lae, i no gat man i sanap wet long ol i sevim em. Em bikos namba bilong staf i inkris. Na sem taim long printa tu, i gat bikpela high speed printa, em printim, rautim olgeta kad i go sait long hapsait. So long turnaround time, long fast trackim, em mipela chargim dispela 40 kina fee. 40 kina fee em mipela i lukluk long sait we yu kam na i fast track. Tru, mipela i rong liklik, mipela i statim taim mipela no gat proses mipela droimap gut. So planning division bilong mipela em ol i lukluk nau, na nau mipela i ting olsem, dispela 40 kina fee, sapos yu pe, within 1 week mipela mas turn around, 5 working days. So dispela em antap long fee wan wan i peim long kisim NID? Em bilong priority. Long kisim NID, sori, mi no stat gut, mi stat kranki, but NID em free, first time. Birth certificate, NID card em free. Sapos wanpela man i kam salim pepa bilong yu long registration, em i rong, em pepa tu i free. Gavman baim pinis. Orait. So long wokim dispela olgeta wok na ronim ofis bilong yupela long olgeta hap long kantri, moni gavman i wok long givim nau em inap long wokim dispela operation we yumi gat nau, o yumi nidim moa, na hamas yumi nidim? Main task bilong mipela em long rejisterim ol namba i winim ol mama karim ya every year. So em stap klostu long 300,000 every year. So every year, olgeta yia i kam, mipela mas stat long 300,000 olsem target pastaim, bikos em mama bai karim ya. Na bihain antap long dispela nau mipela lukluk long namba bilong backlog ya, bikos em kam in long civil registration. So nau em planti man i rejista, mipela, mani gavman givim, em bikos taim i tait, so mipela tu tighten up. Wanpela gutpela samting mi mas tokim pablik is long mipela long NID, ol mangi i go long ples, ol save kisim 50 kina allowance, i no 200 kina. Ol staf i sacrifice, ol yangpela staf, so isi long ol i wok wantaim yumi, na ol kisim 50 kina long go long ples. Go long taun em 100 kina. Mipela no save kolektim 200 kina long wanpela de. So ol staf yet i turn around na i provaidim dispela option long mipela long management, na nau mipela save sapotim ol. Sometimes sampela ples olsem Central nau, ol i wok free. Ol i travel i go register outside, ol i wok free. So long wanpela we, like, gavman, first time bilong mipela long mani i go inap winim 20 million i go 30 million, em Marape Basel gavman givim. Na mipela nau long sait bilong mipela, contribution bilong mipela, mipela wok wanem, so em mipela staf i dropim ol allowances bilong ol. Na same time tu, sampela districts i wok long step up. East Sepik em i ron gut tru long mipela. Olsem Governor Bird i toktok. East Sepik nau, every week bai i gat wanpela kar long wanpela district bai i stop outside na i askim mipela long salim tim i go, ol yet bai lukautim. No gat planti provins i wokim dispela long mipela. Orait. East Sepik tasol wokim, na East Sepik long 2018 em rejisterim 14,000 tasol. Nau em sindaun long 220,000. Next year bai mi lukim ol manmeri i go bek gen na putim mak long husat bai i go bek long ofis, makim ol long haus palamen. Olsem man i go pas long dispela insait long kantri, registration bilong olgeta pipel. Hau bai NID i helpim ol pipel bilong yumi long soim stret olsem ol dispela man ya i stap long common roll na ol inap long go vote long election time next year? Bradley, em gutpela question. Em i go long jurisdiction bilong narapela ofis, so em i stap long Electoral Commission. Also, yu bai askim same question long census, em stap long narapela jurisdiction. Tasol tok pisin mi inap wokim em olsem, mipela gat nau sindaun long database 1.7 million people. I gat chance long mipela wok wantaim Electoral Commission long provaidim database long ol long pinisim wokim biometric voting long wanpela district. Dispela district em mipela i no anaunsim yet, but em i klostu i pinis, tasol ol i mop up nau, bai i gat wanpela announcement long dispela. Na i gat sampela provinces tu mipela i targetim we ol i liklik na mipela i ting yumi inap pinisim kwik. Wok i wok long go aninit na mipela i toksave long Electoral Commission, em tim bilong mi taim ol i go long bus, ol i save karim common roll tu na ol i wok long putim nem bilong man long common roll ya, ol i putim NID namba long em. So wankain olsem nau mipela wokim long public service i stap long NCD. Long mepim NID namba o record namba long registration sait, i go long nem bilong man o meri i sindaun long common roll. Em bai wok isi long yumi updatim common roll. Sapos yumi wok wantaim Electoral Commission na olgeta hap mipela go ol i kam, mipela ken bung wantaim na wokim dispela wok. So em bai mi toktok inap olsem, bikos long go na kirapim wanpela narapela database gen, em traipela wok ya. Bai nidim bikpela mani. System i ron pinis, na yu nidim nupela processes. Na mipela Papua New Guinea na all around the world, ol man i no inap kam na nau yet, nau yet, nau yet. Nogat, bai tek taim long em pick up. Na NID project na civil registration em ron sampela taim nau na tingting bilong mipela olsem database stap. Kam yumi wok wantaim na lukim hau bai yumi fit in na we mipela bai kam in long helpim. Orait. Sampela ol gutpela tingting we yumi inap long kisim wantaim yumi long pinisim dispela program bilong yumi tete nait. Mista Mobia, mipela tok tenkyu long yu long mekim taim long kam toktok wantaim mipela long In Focus. Tenkyu Bradley na tim bilong yu long In Focus long invaitim mipela kam na share wantaim ol pipel bilong mipela long Papua New Guinea. Orait. Sapos yu gat sampela tingting bihain long dispela program mipela wokim tete nait, yu ken emailim mipela long email nau yu lukim long screen, o yu ken bihainim mipela tu long Facebook na wokim ol comment long wanem yu ting long dispela program, o yu ken watchim dispela program sampela taim i go pinis bihain long YouTube, long makim olgeta tim hia long EMTV long In Focus. Tenkyu long watch long dispela taim.